Malawi Brief. Tikulandireni madzulo ano pamene tikupasireni nkhani madzulo za lero lachisanu pa 10 July 2026. Siyanasiyana pomwenso ubale wa maiko awiriwa ukupitirira kuyenda bwino. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda ndomwe yankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe ofesi ya kazembe wa dziko la Egypt inakonza phwando lokumbukira tsiku lomwe dzikolo linalandira ufulu. Emmanuel Chikonso mwadza ndi zambiri mu ripoti. Nduna yoona za ubale wa dziko lino ndi maiko ena a George Chaponda omwe anayimira mtsogoleri wa dziko lino kumwambo okumbukira ufulu wa dziko la Egypt anayamba ndi kupereka mafuno abwino kuchokera kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kupita kwa mtsogoleri ndi anthu a mdziko la Egypt. Achaponda anati dziko la Malawi likufuna anthu ochita za malonda kuchokera mdziko la Egypt kuti azakhazikitse ntchito zawo m'madera omwe akugwirizana ndi masomphenya chitukuko a dziko lino a Malawi 2063. Ndunayi inati ntchito za migodi zokopa alendo za magetsi komanso luso la makono ndiye madera ofunikira kwambiri kuwapititsa patsogolo mkati mwa ubalewu. Tiyang'ananso aku Egypt ndiye chifukwa choti tikuwafunsa kuti abwerese kuno anthu amene angatithandize ife kwenikweni pa nkhani ya ulimi komanso migodi ndi zinthu zokhala ngati zimenezo. Pa win-win, iwo abwera ma investor aja abwerenso dziko lino, iwo apezepo zinthu, ifenso tipezepo bwino. Monga president athu anena, sitifuna kuti anthu azitenga zinthu za raw kapena zosati sizili bwino refined kumapita nazo koma kuti zichitikira kompani. Kazembe wa dziko la Egypt Arasha Hamte anatsindika kuti dziko lawo ndilodzipereka poonetsetsa kuti ubale wa pakati pa maiko awiriwa ukuyenda bwino. Maiko a Malawi ndi Egypt akhalali pa ubale kuchokera mchaka cha 1964. Emmanuel Chikonso, MBC, Lilongwe. Boma lati ndilodzipereka pothetsa vuto lakuchepa kwa madesiki ngati njira imodzi yopititsira patsogolo maphunziro mdziko muno. Nduna yoona za maphunziro a Bright Msaka ndomwe ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la World Vision limapereka madesiki 2500 ku ndunawo. Mekrina Chilwa walemba ripoti ili. Poyankhula atalandira thandizoli, Msaka anati dziko lino likufunika madesiki 1.8 miliyoni ndipo thandizoli lithandiza kuchepetsa vutoli. Iwo anaonjezera kunena kuti boma ndilodzipereka poonetsetsa kuti mzaka zikubwerazi madesiki akupezeka msukulu zonse mdziko muno. Malawi muno tili ndi ana school a primary oposa 6 million. Titawerengesa timaona ngati about 1,800,000 desks ndamene tikufuna pakali pano. Madesks amene alandira lerowa achepesa nambala imeneyo. Ndipo tionesesa kuti pasanathe zaka zambiri mwana aliyense Malawi muno akhale akukhala pa desk. Si kufuna kwathu kuti mwana azikhala pansi. Ndikusimikizireni kuti Profesa Arthur Peter Mutharika walamula kuti tigule madeski okwanira kuti mwana aliyense azikhala pa desk. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision a Charles Chimombo ati thandizoli lichepetsa ena mwa mavuto omwe alipo kumbali ya maphunziro. Tinachiona chinthu chofunikira ngati World Vision kuti tipereke madeski amenewo kuti akasinthe mmene ana amaphunzirira m'masukulu osiyanasiyana muno Malawi. Madeski akupita ku masukulu okwana 25 ndipo ndi madeski okwana 2500 amene akathe kupindulira ana okwana 5000. ndi cholinga chathu nichona kuti ana aja akamaphunzira aziphunzira motakasuka. Madesiki 2500 omwe ndi andalama zokwana 600 miliyoni kwacha adzagawidwa msukulu za primary 25 m'maboma asanu ndi awiri mdziko muno. Mekrina Chilwa, MBC, Lilongwe. Bungwe lotolera ndalama zokonzera misewu mdziko muno la Roads Fund Administration lati posachedwapa liyamba kumanga zipata zina zinayi kapena kuti matogeti othandiza kutolera ndalama zokonzera misewu. Mkulu wa bungwe la Roads Fund Administration Stuart Malata ndomwe anena izi ku Lilongwe pamene amasaina mgwirizano ndi University of Malawi kuti azigwirira ntchito limodzi popeza mayankho amavuto ena a ntchito za misewu. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Mkulu wa bungwe lotolera ndalama zokonzera misewu mdziko muno la Roads Fund Administration Stuart Malata anati zonse zokonzekera zatha pofuna kuti bungwero
limange malo ena anayi ma toll gate zomwe cholinga chake nkuthandiza kukonza misewu yosiyanasiyana mdziko muno. Pofotokoza chifukwa chimene magawo ena a msewu wa M1 sali bwino ngakhale kuti bungwelo likutolera ndalama kwa eni galimoto, a Stewart Malata anati ndalama zimene anthu akhala akulipira kumbuyo zinali zochepa. Komabe a Stewart Malata atsimikizira anthu mdziko muno kuti bungwe lawo liyambanso kutolera ndalama zina zimene amati ma fuel levies zochoka ku mafuta a galimoto pofuna kuti ndalama zokonzera misewu zizikhala zambiri. Iwo anati panopa bungwe loona zokonza misewu mdziko muno la Roads Authority layika pambali 100 billion kwacha, komanso lapeza makontrakta atatu omwe agwire ntchito yokonza misewu yosiyanasiyana kuphatikizapo msewu wa M1. Padakali pano bungwe la Roads Fund Administration lasayina mgwirizano ndi University of Malawi kuti agwirire ntchito limodzi pofuna kuthana ndi mavuto ena amene mbali ya za misewu ikukumana nawo. A Stewart Malata anati zaonekeratu kuti nkofunika maluso osiyanasiyana kuphatikizaponso maluso amakono pofuna kuthana ndi mavuto okhudza misewu. Zimene zinachitika nzono kuti matorets amene tinali nawo poyambirira imene timayamba matogets anadzatsitsidwa kwambiri by over 40%. Ndezinatipangiso noti sitinathe kutolera ndalama zokwanira kuti tiziukonza msewu. Koma panopa tithokoze boma 1 linatikwezera ma torets 1 kuyambira pa 1 January. Zimene tachita tatenga ndalama zina tigwiritsa ntchito ndalama za ku fuel levy. Professor Samson Sajidu ndi wachiwiri kwa Chancellor wa University of Malawi ndipo anati akadauloona zakafukufuku komanso ophunzira pa sukulupo ndokonzeka kugwira ntchito ndi bungwe la Roads Fund Administration. Pali nkhani zoti mwina kalipidwe ka mujeni pa toll gate nthawi zambiri mangokhala cash ndi makadi koma mwina zizilowanso ku njira zina za makono amati ma e-platforms komanso ngakhale even za mobile phones zizitheka kulipira zimene zozo ana anyamata athu tingoti kwachula ana school nthawi zina amati osiyana koma wophunzira athu ali ndi nzeru zambiri. Ntchito za misewu ndi zofunika pakayendedwe, ntchito za malonda komanso ntchito zina zonse za chitukuko cha dziko lino. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Maiko a Malawi ndi Tanzania akupititsa patsogolo ntchito zokhazikitsa ndondomeko ya chitukuko cha mtsinje wa Songwe, pomwe maiko awiriwa akukambirana za ntchito zikuluzikulu monga ulimi wa mthirira, kupanga magetsi mu mtsinjewu komanso kuthana ndi kusefukira kwa madzi. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbirizi ayankhula izi ku Lilongwe pa msonkhano wachisanu wa nduna za maiko awiriwa. McDonald Chiwayula ali ndi ripoti. Msonkhano wachisanu wa nduna za maiko a Malawi ndi Tanzania pazokambisana za ntchito za chitukuko zomwe akufuna kugwira mchigwa cha mtsinje wa Songwe. Songwe Joint River Basin Commission watsimikiziranso kudzipereka kwa maiko awiriwa kufulumizitsa ntchitozi. Msonkhanowu unabweretsa pamodzi nduna komanso akuluakulu oyang'anira za madzi, mphamvu za magetsi, malo ndi maboma ang'ono ochokera m'maiko awiriwa kuti awunikire momwe ntchito za Songwe River Basin Development Program zikuyendera komanso kuvomereza mapulani a chaka chatsopano. Ndondomekoyi ndi imodzi mwa ntchito zikuluzikulu za mgwirizano pakati pa Malawi ndi Tanzania zomwe cholinga chake ndi kulimbikitsa mgwirizano pa ntchito zosiyanasiyana zomwe agwire mchigwa cha mtsinje wa Songwe omwe uli m'malire a maiko awiriwa. Ntchitozi zikuphatikizapo zomangamanga, ulimi wa mthirira, kupanga magetsi, kuchepetsa mavuto akusefukira kwa madzi komanso ntchito zina za chitukuko zomwe zikuyembekezeka kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu okhala mchigwa cha mtsinjewu. Wapampando wa komishoni yoona za ntchitozi a Rosa Mbirizi anati zokambiranazi zapita chitsogolo. Komwe tachokaku kuzafika pano tayenda bwino kwambiri and monga mmene talandirira report from secretariat yathu ya the commission the Songwe River Basin atiuza ndithu kuti iwowo zambiri zimene tinauza kuti apanga monga panopa tachita identify anthu oti atithandizire kuchita implement ma projects athu makamaka kusamala chilengedwe komanso kugwiritsa ntchito kwa madzi mu mtsinje umene wa Songwe. Joint Commission imene yathandiza kwambiri kuti ngati maiko oti ndife apa ubale wa mphamvu
tikambirane bwinobwino kuti kodi tiyendetse bwanji makamaka kuteteza chilengedwe komanso kuti anthu athu amene akuzungulira malo amene wawa apindule kwambiri. Wachiwiri kwa wapampando wa komishoni yemwenso ni nduna ya zamalo mdziko la Tanzania Profesa Shemdo wati dziko la Tanzania komanso dziko la Malawi lipindula kwambiri ni ntchitozi. Profesa Do anati pofika mwezi wa Septemba chaka chino Malawi ndi Tanzania akuyembekezeka kupeza akatswiri wochita kafukufuku wa njira zopezera ndalama zomangira malo opangira kumagetsiwa. Joint Songwe River Basin Commission ndi komiti yomwe ili ndi udindo woyang'anira ntchito za chitukuko komanso kagwiritsidwe ntchito koyenera kamadzi a mu mtsinje wa Songwe omwe uli m'malire a mayiko awiriwa. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Dziko wauza nyumba ya malamulo kuti anthu asakhale ndi mantha ponena kuti uthana ndi ochita mchitidwe wa umbanda ndi umbava omwe ukuchitika mdziko muno. Nduna ya zachitetezo a Feston Kaupa ndi omwe anena izi ku nyumba ya malamulo pomwe amapereka ripoti la imfa ya dotolo wina yemwe anaphedwa masiku apitawo mu mzinda wa Blantyre. Nayu Austin Fukula ndi nkhani yonse. Akaupa omwe anayimira nduna yoona chitetezo cha mdziko anauza aphungu nyumbayi kuti apolisi amanga Macmillan Mvevula omwe akuaganizira kuti anapha dotolo Atuanile Chomo ku nyumba kwawo sabata ino. Apa ndunayi yati boma lionetsetsa kuti chilungamo chidziwike pa imfa ya dotoloyo komanso achenjeza kuti anthu omwe akumachita anzawo za upanduzi apolisi athana nawo. Ndingopereka chenjezo kwa iwo amene amakhala ndi maganizo ngati mmene analili maganizo auyu amene watengedwa ndi apolisi kuti chenjerani chifukwa polisi yanu, polisi ya Malawi sigona tulo zikachitika zangati zimenezi imakhala ikufufuza kuti chilungamo chioneke, amene wachita zimenezo apezeke. Ndithokoze kwa ma investigators athu, Criminal Investigations Department, maofisala amene anapasidwa kuti agwire ntchito imeneyi, agwira ntchito yachangu kwambiri kumpeza munthu amene anachita choyipa ichi. Pothirirapo ndemanga mtsogoleri wotsutsa nyumba ya malamulo a Simplex Chichola Banda komanso aphungu ena anati apolisi omwe agwira yemwe akumuganizirayo ofunika kuaganizira mphoto. Apa aphungu anagwirizana ndi ganizo loti madotolo ndi anthu ena omwe ali ndi ukadaulo wina azipatsidwa chitetezo ngati njira imodzi yochepetsera mchitidwe opha anthu ofunikira mdziko. Akatu ndi kachiwiri kuti dotolo mu mzinda wa Blantyre aphedwe kutsatira imfa ya Dr. Victoria Bobe yomwe inachitika chaka chatha. Aphungu apitirira zokambirana zawo sabata yamawa. Austin Fukula, NBC Lilongwe. Bwalo la milandu lero linapitirira kumva mlandu wokhudza kuphedwa kwa yemwe anali dokotala pa chipatala cha Queen Elizabeth Central mu mzinda wa Blantyre Victoria Bobe. Maloya oyimira oganiziridwa pa mlandu anapitiriza kufunsa mafunso mboni ya boma Christopher Pangeti yemwe anatsogolera kafukufuku pa mlandu. Temba Mwale anali nawo pa mlandu ndipo akutipatsa ripoti ili. Maloya awiri oganiziridwa pa mlandu Michael Goba Chipeta ndi Everson Sitolo lero amafunsa mafunso mboni ya boma makamaka pa kanema yemwe anajambula pomwe oganiziridwawa ankaonetsa momwe analowera ku nyumba kwa Bobe komanso zolembedwa zomasulira zomwe zimayankhulidwa mu kanemayu. Kudzera mu mafunso a maloyawa Apangeti anavomereza kuti zomasulira za kanemayu sizinalembedwe komanso kuunikidwa ndi kaswiri wa zotanthauzira mawu komanso kuti zinali ndi zolakwika. Komabe Pangeti anati kanema komanso zomasulirazi ndi umboni wofunikira pa mlandu ndipo khoti ndi lomwe lingapange chiganizo chovomereza kapena kukana umboniwu. Mboniyi inakananso kuti iwo anaopseza komanso kukakamiza oganiziridwa pa mlandu kutenga nawo mbali pojambula kanemayu. Pakadali pano woyimira boma pa mlandu Abudu Limbi wati ndi wokhutira ndi momwe mboniyi yayankhira mafunso. Mboni yathu ya imanje mukhoza kuionanso kuti siku lonseli inali chiyimire kupita kulowa mu khoti kupita ku theater and evidence imene wapereka ndi yachionekere
video imene yaseweredwa mavideo amene aseweredwa ndiwo achionekera anthu awo kufotokoza mmene mlandu anaupalamulira. So chimene chasalapa nchona kuti kubwera lolemba ifenso aboma tibwera sopano kuzafunsa mafunso pa zimene amafotokoza mu umboni wawo kuti izi ndikuzikana mwina pali kufotokozera ndi tifuna pa tsiku limene lili azafotokozere zimene amatizo afuna azafotokozere. Oweruza mlandu Ruth Chinangwa wayamba wayimitsa mlandu kufikira lolemba likudzali nthawi ya 9 koloko mmawa pomwe mbali ya boma idzafunse mafunso apangeti. Temba Mwale, MBC, Blantyre. Bungwe la Chinyamata lomwe limalimbikitsa ntchito yolimbana ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno la National Youth Network on Climate Change NYNCC lati kuchepa kwa ndalama zogwirira ntchitoyi komanso kusowa kwa mgwirizano pakati pa magulu a chinyamata zikubwezeretsa mbuyo ntchito yolimbana ndi mavuto odzaka mpaka kusintha kwa nyengo mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu a bungweli Dominic Nyasulu ndiye wanena izi kumzuzu pa msonkhano wa tsiku limodzi odziwitsa magulu a chinyamata pa sukulu ya zaukachenjede ya Mzuzu komanso atsogoleri a magulu a chinyamata ochokera mchigawo chakumpoto. Rodoviko Nyirenda ali ndi zambiri mu ripoti. Ufuna kulimbikitsa kuti achinyamata adzitenga nawo gawo pa ntchito zobwezeretsa zachilengedwe. Bungwe la NYNCC lakambirana ndi achinyamata 75 ochokera m'magulu achinyamata ndi atsogoleri achinyamata ku chigawo chakumpoto kukambirana zomwe achinyamata angachite pofuna kuthana ndi mavuto omwe amadza kamba kakusintha kwa nyengo. Poyankhula maphunziro a kumzuzu, Anyasulu anati ndikofunika kupereka uphungu kwa achinyamatawa kuti athe kutenga nawo gawo pa ntchitoyi m'madera awo. Komabe iwo anati kuchepa kwa ndalama zogwirira ntchitoyi komanso kusagwirizana pakati pa magulu achinyamata kukupitiriza kulepheretsa ntchito zolimbana ndi zosatira za kusintha kwa nyengo. Achinyamata ene akewo chifukwa anapereka maganizo pakufunika kuti pakhale ukaswiri kapena upangiri kuti inde ndondomeko zomwezo koma paokha mwina sangakwanise. Ndi chifukwa chake tikufuna kuti at least tipange raise awareness kuti azimvesese athandize kuti akuzopanga identify ndondomeko zanji zimene iwo mwina paokha achinyamata posadikira ndalama angapanje. Mphunzitsi wa pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu Vincent Dzurani Banda anati akuyembekezera kuti omwe atenga nawo mbali pa zokambiranazi agwiritsa ntchito zomwe aphunzira polimbikitsa ntchito zoteteza zachilengedwe komanso kuonetsetsa kuti anthu am'madera akupeza njira zozitetezera ku mavuto odza chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Tikuyembekeza kuti achinyamata pokutha pa lero azipanga organize paokha kenako kuti kuyamba sopano kuti kodi tingapange chani chinthu chogwirika chimene chingathandize kuchepesa kusintha kwa nyengo kumene koko. Mmodzi mwa omwe anali nawo pa msonkhanowu Zaitwa Huwani yemwe ndi wophunzira wa maphunziro azambwezera zachilengedwe pa skulu ya ukachenjede ya Mzuzu anati maphunziro awathandiza kupeza nzeru ndi njira zomwe angagwiritse ntchito polimba ndi zosatira za kusintha kwa nyengo. Ndikhala mmodzi mwa iwo amene abwere ndi njira kumbali ya zimene ndimaphunzira ku sukulu kuno, njira zomwe tingagwiritse ntchito kapophikira kuti tichepetse kagwiritse ntchito kamakala. Msonkhanowu unachitika pansi pa mutu woti kulimbikitsa achinyamata a mdziko muno kuchitapo kanthu pakusintha kwa nyengo. Rodoviko Nyirenda, MBC, Mzuzu. Bungwe la Agricultural Development and Marketing Corporation ADMAC lati likupitirizabe kugula zokolola kuchokera kwa alimi mdziko muno. Malinga ndi mneneri wa ADMAC Teresa Chipulapula, zokambirana zili mkati ndi boma kuti apeze ndalama zowonjezera zomwe zingathandize kuti apitirize kugula zokolola kuchokera kwa alimi. Chipulapula akufotokoza zambiri. ADMAC ikupitiriza kugula zokolola kuchokera kwa alimi tsiku lina lililonse. Tipereka mulingo wa zimene tagula tikamaliza kuwerengera. Pa nkhani ya ndalama zokambirana ndi boma zili mkati kuti atipatse ndalama zina zogulira mbewu popeza zimene anatipatsa zokwana 5 billion kwacha zatsala pang'ono kutha m'misika yathu. Munkhani za masewero a mchikho cha Airtel Top 8 alowanso m'bwalo kumathero wa sabatayi pamene matimu anayi apitirire ndipo ena anayi
atuluka. Masewero awiri achitika loweruka lino pamene ena awiri adzachitika la Mulungu. Norbert Jameson ali ndi nkhani yonse. Loweruka lino timu ya Ekhaya yomwe kusewera koyamba mu mpikisanowu chaka chino ikumana ndi FCB Nyasa Big Bullets pa bwalo la mpira mu mzinda wa Blantyre. Masewero oyamba matimuwa analepherana kugoletsana chigoli chimodzi iliyonse, zomwe zikutanthauza kuti Ekhaya ipitirira ngati matimuwa asagoletsana poti iyo inapeza chigoli koyenda. Masewerowa akudza pa nthawi yomwe matimu onse awiri akuchita bwino m'mipikisano ina. Ekhaya yasewera masewera asanu ndi awiri 7 otsatana osagonja m'mipikisano yonse, kupambanapo anayi ndi kulepherana atatu. Pamene Bullets nayonso ikuchokera kopambana masewera ake atatu otsatana mu ligi. Bullets yomwe yatenga chikhochi katatu motsatana kuyambira chaka cha 2023, 2024 mpaka 2025 inatulutsidwapo kamodzi kokha mu ndime ya quarter final ndi Silver Strikers mu chaka cha 2017. Masewero enanso omwe achitike loweruka lino, Brigos yomwe inatenga chikhochi mu chaka cha 2018 ikumana ndi Civil Service United mu mzinda wa Lilongwe, matimuwa atalepherana posagoletsana chigoli chilichonse m'masewero oyamba. Ndipo la Mulungu matimu a Silver Strikers ndi Mighty Wanderers ali ndi mwayi opitirira mu ndime ina ya mpikisanowu poti onse anapambana masewero awo oyamba ndi zigoli ziwiri kwa du. Silver ikumana ndi Karonga United pa bwalo la Karonga, pamene Wanderers iyendera timu ya Craig pa bwalo la Obre Dimba m'boma la Mchinji. Matimu a Silver ndi Karonga anakumananso mu ndime yomaliza ya mpikisanowu mu chaka cha 2019 pamene Silver inakhala akatswiri. Chaka chatha Wanderers yomwe inatenga chikhochi mu chaka cha 2022 inatuluka mu mpikisanowu itagonja ndi timu ya Karonga United ndi zigoli ziwiri kwa du, pamene iyo inapambana masewero oyamba ndi chigoli chimodzi kwa du. Norbert Jameson, MBC Sport.